Bonzour, mo apel Nisha e azordi mo anvi koz lor mo nouvo channel ki apel La Voix Prophétique. Se enn nouvo chaîne ki mo'nn kree azordi an obeisans a notre Seigneur Jésus, ki'nn apel nou pou, ki'nn apel mwa pou share laparol, pou partaz laparol. E mo ti anvi kouma enn introdiksion, dir ki mo ena lintansion fer, ki mo pe koze, ki mo pe partaze. E mo espere ki li enn benediksion pou zot, ki laparol, li rekonfort zot e li beni zot azordi. Alor, le but de sa channel la, se pou koz lor bann rev. E Bondie dir mwa lane dernie, an anviron desam apepre, dir mwa bizin dir zot. E mo ti inpe etone parski laplipar ditan kan Bondie koz avek mwa, li koz avek mwa an angle. Petet 75% ditan, li koz ar mwa an angle. E lefe ki li'nn koz an kreol, ki mo kone ki sa parol la, li pou Moris. E mo gagn bann parol, souvan defwa mo rev le Premier ministre a Moris. Par exanp, resaman, mo'nn reve ki ena enn gran inondasion dan Moris e le Premier ministre dan enn bato, li pe ale dan enn inondasion. Alor, an pasan, mo finn intersede 5 minit petet lor la. Mo pa'nn konpran alepok, se vre ki Moris pe gagn boukou lapli toransiel resaman. Mo pa'nn panse ki li ena a vwar avek lapli toransiel, actually. Alor, mo'nn zis inn pas lor la 5 minit, mo'nn avoy mo mama enn mesaz, me si to ti kapav priye lor la, silteple, mo pa konpran ki vedir, me priye pou lanasion, priye pou Premie Minis, kouma Labib inn instrir nou pou fer. E de zour apre, mo tann dir ena enn lapli toransiel dan Moris. Mo'nn telefonn mo mama an irzans pou esey kone si ena dimoun inn mor, parski mo ti pe santi mwa inpe pa bien, parski mo'nn priye zis 5 minit pou lanasion. E glwar a Die, pa finn ena okenn casualty. E sa montre zot ki, sa montre nou ki a kel pwin Bondie pe ankor pe koze dan rev. Li koz avek tou dimoun, li pa rezerve zis pou bann paster, zis pou bann profet, zis pou bann dimoun ki profetize. Labib dir, mo anvi lir enn verse avek zot azordi, dan Job, sapit 33, verse 15. Li dir koumsa, Bondie li koz atraver bann sonz, atraver bann rev, bann vizion noktirn. E li dir kan bann zom, zot dan bann somey, lezom e lefam, kan zot dan bann somey profon, andormi dan zot lili, li terifie zot par bann avertisman e bann instriksion pou detourn zot dimal, prezerv zot de lorgey e tir zot lam dan bann fose. Setadir Bondie, li ankor pe koze. Labib dir dan Actes des Apôtres e dan Joël ki dan le dernie tan, mo'nn repann mo Lespri sur toute chair. Zot bann zenn om pou profetize, zot bann viey personn pou gagn bann rev. Alor sa dir nou ki Bondie pe ankor pe koze dan bann rev. Parski ena boukou bann kretien ki panse zordi, ena boukou kretien ki'nn dir mwa dan lepase, ah, rev sa pa pran kont sa. Oubien, pa tou rev ki vinn de Die. Alor, pa neseser pran kont. Se vre ki pa tou rev ki vinn de Die, ena bann rev ki vinn de nou prop panse, de nou prop lemosion, ena bann rev ki vinn de Die, ena bann rev ki vinn di diab. Alor, lor sa channel la, nou pou get dan enn fason pli aprofondi kouma eski Bondie pe koze dan rev, parski tou dimoun reve, mem bann inkonverti reve. Enn exanp, se Faraon dan Labib, li ti ena bann rev. Lerwa Nebikadnezar, li osi ti ena rev. Ladiferans, se ki zot pena Lesintespri pou kapav ed zot pou interpret sa bann rev la. Me nou, kouma bann anfan de Die, nou sipoze kapav pe tann Die dan boukou bann fason. Rev, li zis enn fason tann lavwa de Die. Nou sipoze pe tande dan predikasion, atraver enn paster, atraver enn profesi, atraver laparol de Die ki nou lir, dan plizier fason, me rev, li osi enn fason ki nou tande. E se pou sa, parski li telman inportan pou Bondie, mo anvi obeir a seki li dir mwa fer. Dan sa sezon la, pou lemoman, mo sipoze koz lor rev. Kifer mo pe fer sa, se pou promot Sintespri, pou promot seki Bondie inn anvi koz ek so bann zanfan, parski so lamour, li depas tou seki nou kapav konpran. Eski ou enn personn ki abitie reve me ki pa konpran nanye ki bann rev la pe dir? Eski ou enn personn ki pa reve zame? Eski ou enn personn ki reve me pa vreman pran kont? Alor sa channel la, li pou esey konpran ki Bondie pe dir dan sa sezon la. Labib dir, Zezi dir, kouma le berze, li dir, "Mo bann brebi, zot antann mo lavwa." Alor, kestion pou azordi, eski ou enn brebi? Parski si ou enn brebi, ou bizin pe kapav tann lavwa Bondie. Alor, sa video la, li enn introdiksion. Alor, li pa pou enn long video, me se pou koumanse, pou explike ki nou pe fer lor sa channel la. Ki mo ti anvi share ankor, se ki avan mo fer sa channel la, mo bizin demann boukou konsign avek Bondie, demann boukou konfirmasion, parski odebi, li dir mwa, to bizin dir zot. Kan li koz ar mwa an kreol, mo kone li pe koz pou lanasion morisienn. Mo dir, "Bondie, konfirm mwa plis, dir mwa plis, si to pe le mo fer sa." Mo pena enn laptop, mo pe panse an momem, si Bondie anvi fer mo fer so travay, mo bizin aste enn, petet ramas kas, pou aste enn laptop. Mo pankor priye, mo zis pe panse. De zour apre, mo gagn enn laptop kado, nef. Bondie, li kone ki nou pe panse dan nou panse. Alor, li dir, "Vwala, mo tifi, to anvi fer mo travay, vwala mo laptop." E se akoz de so bonte ek so mizerikord ki mo kapav ena tou bann outi pou mo kapav fer seki bizin. E trwaziem konfirmasion ki mo demann Bondie ankor, mo dir, "Bondie, mo anvi apel sa channel la, Lavwa Profetik." Mo pa'nn dir sa personn, mo zis inn panse, parski mo koz avek Bondie dan mo panse tout lazourne. Alor, mo dir, "Bondie, si to ti kapav konfirme si se samem ki to pe rode, samem ki to le mo fer, vwala, se sa nom la ki mo'nn swazir." Mo gagn rev lemem zour. Dan rev la, mo'nn mont dan enn bis CNT. Bondie kone 10 an mo'nn gagne depi mo'nn met lipie dan enn bis CNT, parski mo nepli abit a Moris. Dan sa bis CNT la, ena kontroler, sofer avek zot iniform, kouma zot kone, ble. Mo pe dir kontroler la, kot li pe ale sa bis la? Li dir mwa, sa enn bis profetik sa. Kot ou anvi li ale. Alor, sa ti enn konfirmasion de la par de Die ki li pe anvi ki mo koz avek lanasion, kouma, pa lanasion morisienn dan fason politisien, me li pe anvi ki mo koz an kreol lor mo bann experyans an se ki konsern rev. Parski mo rev extra boukou toulezour e Lesintespri inn aprann mwa kouma interprete li, kouma dir, enn lekol di Sintespri, enn one-to-one, personelman, mo montre twa, Nisha, kouma to interpret bann rev selon laparol, toultan selon laparol, parski laparol, li enn rok, nou batir nou lakaz lor laparol, biensir. Zame nou sorti andeor kad. Alor, tou seki nou pou aprann lor sa channel la, li pou bien ankadre avek laparol. Kifer mo dir sa bis profetik la, kifer mo konpran toutswit ki se samem ki Bondie pe fer, pe dir mwa fer, se parski tou bann mod de transpor, ke se swa bis, avion, apie, bisiklet, se bann mod de transpor ki pran nou enn plas, amenn nou enn lot plas. E lefe ki mo dir Bondie koumsa, Lavwa Profetik, si to kapav montre mwa si samem sa nom la sa, si to konfirm mwa ki samem sa nom la sa, Segner, mo kone ki to pe anvi mwa delavan. E li montre mwa enn bis ki al lor enn lavwa, lor enn semin. Se sa ki mo konfirmasion ki Bondie anvi mo al delavan avek sa. E donk, dan bann lezot video ki pou vini pli tar, nou pou koz enn tipe an detay, selon laparol. Mo'nn aste enn Labib an franse. Anfet, mo'nn gagn enn Labib kado an franse. Mersi ma ser, Neha. pou mo kapav gagn bann verse la an franse, parski mo gagn tou bann verse an angle, e sa fer 16 an ki mo abit an Lekos. E vwala, mo pa pou tro fer enn long video azordi, me mo anvi priye avek zot avan nou ale. Segner Zezi, nou pe fer enn debi de sa chaîne la. Ena boukou leker ki pou et touse, mo sir, Segner, parski mo pa pe fer sa par mwa, se to Lespri Sin ki pe gide. Mo priye, Segner, ki to mesaz li ale dan enn fason fluid, ki mo langaz, Segner, li kler e li sinplifie par to Sintespri. Mo priye, Segner, ki tou dimoun ki pe watch, ki pe get sa video la azordi, li pran konsians a kel pwin to anvi koz ar zot, kouma, parski zot to zanfan, e to care de sakenn de to brebi, to dir to kit 100 brebi pou al rod, 99 brebi pou al rod sa enn brebi ki manke la, ki perdi la. Segner Die, mo krwar ki to lamour, li vreman, vreman profon. E mo priye ki tou dimoun azordi, kan zot pe dormi, tou dimoun ki pe get sa video la, li resevwar enn rev de twa, Segner. Li resevwar enn mesaz de twa, parski to le gran Die, the Ancient One, selwi, Segner, ki tous sak leker par to Lespri Sin. Mo priye twa, Segner, dan le nom de Jésus, mo priye. Amen. E vwala. Mo retrouv zot laprosenn fwa dan enn lot video. Au revoir. Bye bye.